belai hambai belai nangkong kok sungka jung jesini constitutional demand sini get out balen jung last year abo dilo thangai sane ke ba dili ni je tabuk je sini central minister rongno sini jaga home minister rongno jung memorandum submit thake je sini tipra hawo sini tipra sa romi tongani tong kese bungui tonga jung article 20 ni opposition by jung sini demand kan hati bolan jung abo sarai tongo ge jung bo phainai jung 2 tarikh bo haino hai jung tabuk entire sini sara tipra ni joto dofani borok miliwai sala sikla pura joto miliwai jung 2 tarikh dilli ote thanglai tongo sini o same demand sini constitutional sini je rights sini je article 20 o demand no saram te thangui tongo gai sini a jaga jung committee ro khlaileka PPT committee ro khlaileka ngai tawsu jotei jung ekdom khub kaham update no phai tongo khub mane borok excited gabon bisingo jung mane sini kaisa limited mane 1600 1700 amti hai borok thanani mane jung mane borok to 1000 hisab 5000 borok amhai borok thanan bagai mane tam hinani borok musung jawi tongo hai pana jung borno langmaya tamma hine sini accommodation sini tongthai tong sathai ro bagai go mane problem tongo gai jung fourth preparation sini mo je Delhi ni movement Delhi borok abhijan sini abo grand success nai jung saimano aboni bisingtui sini demand jung abo success nai ni wansugo gai tekaisa jung Delhi ni movement abo thangtani sini kisi problem jung face khlaio abro gai sini je thanai rok thangbor khai to borok mane bek khali mane janjani borok mane chathai tongthai sumthai abo simtlang thaio gai Delhi hai mane ango thangsoi ge mane sini borok mane jiboni sogen sogomani mane o nini yak tamnani yak busu mane ango kaisa sokar dok tui phainam sungo a jaga rok gai nini kabang mari sumrok amti hera komo tu thani ke sini thanani kija problem mane financial problem ngo enga ang taklai abono koinai sini je thanai rok no jottono no jung sini o Delhi o jung kaisa sini demand no sanan bagai thangi tongo jung a jaga kuno picnic ni bagai ba jung shopping ni bagai thaya norok abono dige kisa nojor thodi mane kaisa limit khai norok je kuno painani phano kuno abo limitation bisingo painang thon tai asmo sanamu sungo paitaka sanamu sungo Delhi walo tiprasa ka rights मांगने के लिए